manis, sitaw, bataw, Ito. Hanggang maubos yung bahay kubo. Dapat na unang panaligan. Singkamas at talong, sigarilyas at mani. Dirak man sa mga sadid. Bataw, batanin. Tugtog na tora. Baka may tumumba. Up, up, up. Slowly. Slowly lang. Andrea, dahan-dahan. Ay, sari-sari. Andrea, dahan-dahan. Sige. Forward na sila na. Forward na. Forward. Huwag magtulakan. Dahan-dahan. Ah! Slowly lang muna. Ay, mali na yung talon mo, man. Mali na. Oh. Nag-ano na. Slowly lang, baby. Wait lang, baby. Hintayin mo. Nakasan yung boses. Wait lang yung... Isa, wait lang. Wait lang. Yan. Sige, taas mo yung paa mo. Taas. Sing ulit, sing. Lapit ka muna yung may bag. Lapitin mo muna yung may bag. Ba't kasi sa bag ka nakakapit? Sige. Yung isa na muna. Ito na una. Mali kasi. Yung right hand mo. Right feet. Right feet. Ito na eh. Yung yan na muna. Ito. Right muna. Right foot. Taas. Mataas masyado. Dali na, taas. Puno, kalabasa. Siya nakawak doon sa pantalon. Kaya pala hirap. Nakawak sa pantalon niya, Susan. Kaya pala. Bibi, doon ka humawak sa... Oh, slowly. Nakahawak ka pala sa pants. Kaya nahirapan lumak.